Na personanan ku lo akudí na e diferente urnanan. Nos a kalkulá e ora ku mas o ménos entre 7000 pa 8000 hende, si trènt sigui asina aki, lo asistí na e diferente urnanan awe. I si esaki sigui pa mañan, mesun mesun trènt, e ora pa fin di mañan nos lo tin mas o ménos un 16.000 persona ku lo a partisipá na e proseso di sostenimentu di lista. Nos a kalkulá nos mes bei trempan ku nos tabata verwagt entre mas o ménos 15.000, pues tur kos ta mustrando ku e pronóstiko ku nos mes a traha ta bai sali bèrdat, a no ser ku nos haña nos ku un pik den e asuntu aki, pero ainda kos ta mustra ku nos ta bai den e direkshon ei. Ainda tambe nos a komand'é di kuerpo polisial ku fe militar a start te awe ora ki tur e urnanan apesar ku tin algun urna ku ta hopi bishitá, foral e urnanan di Santa Maria, Biefgat, basta hende para di rei pa hasi uso di oportunidat aki, pero tur kos ta kanando basta trankil i polis ta satisfecho ku te na e manera ku kosnan bai. Pues mi ta te akinan mi no sa ku tin pregunta di parti di miembronan di prensa ku nos.